Массане ди дика хилда шун. Котамерса таьлме уллаш бойцов аз. ДӀа ма хьекхай дарца. Ӏийжа аьнна хӀанз шозлагӀа. Аз хьалха яха кӀоригаш хьаяха. Хьалха яха кӀоригаш хьаяха, ровнгара тӀаккха. ШозлагӀа ежаяр Ӏа. ТӀаккха. О метте уллар сер. Ота дахчан. Да, кроликаш чухьа ящики тӀа латтар са сетка. Цу тӀара тӀаккха теркал даь яц аз, бакъдар аьлча. Ӏаян хӀама уж иштта тӀаккха. Цхьан шин дийнахьа, ге Ӏаялц тӀера. Ва фу тӀон, фу хиннад хьогӀ аьнна, со хьажача, Даьллахьа, низ эшабенна хургба-кх хьогӀ аьнна, яха витаминаш молаяьй аз. Витаминаш молаяьй, ягӀаш яа хӀама дайлача яа хӀама дӀаяьй, цо, бакъдар аьлча, тӀаккха. Селхан сарахьа со хьажача, дийна хӀама йоаллий хьогӀ аьнна хьажача, аз дукха мичай аз гӀан дуст хьакха. Ну, хӀанз чӀоагӀа яьй вайна. Уй ӀохалагӀа, из чопилг хилар кхераш да, хьол ял йоаллаш яр со. Дуст, хӀаьта из хьаийца, ял улс из дуст, чо банкилг. Из хьакха-хьакха он, хӀаьта. Тахан Ӏуйран. ХӀаьта цхьаккха тайпара хувцаденна хӀама дац, тахан Ӏуйран. Хьаараяьккха со хьажача. Пироеды оал царех. Ший духхьал хьализай кхер. Духхьал дийна йолаш юш латт са котам. Ӏанзан, цӀогӀа хьакха хов шоана вон. Са дар шоана вон тхьовра. ЦӀогӀа хьакха цхьаккха де ва, вес хинна вола Даьла. Из аз хьабе ваха са. Сай гоамен сона, огӀун ца хьажа жита яр. Ер-м дика котам йий са. Ер-м дика гонегӀ мий, ма котам йий. ХӀанз кӀезига оаз яьннай вон. Креолин яха, геттара тахан Ӏуйран лувчабаь креолин яр сога кийчъяь латташ. Маьлхий лаьтта, мел енна, аз кхыча массанахьа теха, Ӏаслигаш тӀагӀолла теха латташ. Цу чу Ӏочуеллай аз ер. Корталг бита-бита, хила цу чу ӀочутоӀаяьй аз ер. Хьаараяьккхача, иззал датташ дийна, дӀаденнаш дийна, духхьал гаренца эгаш я кхер. Сол чӀоагӀа шулен. ТӀаккха дехке яьннай со. Ер айса иштта яра цхьаккха тайпа. Аьтта унас из хало я. ТӀаккха. Цхьа ха яьннача хьалха дӀа со ӀотӀахьежача, цхьа грамм хувцаденна хӀама дац. Ший у дерзан у цӀока тӀа хьалтӀаеннаш цунах, цу молха еддеха. Ший духхьал хьализай-кх цар ер миска. Да, барс яхаш цхьа. Аз ийца моцагӀа денз царна уллаш яр сога. Из хьаийца кхаьннахьа дийнахьа аз тӀагӀолла ӀотӀатехача, укх шин тӀам кӀале, укх метте е, укхаза кӀалхара кета тӀа техача. Кета яц из, ала накха ба. Техача, хьажача, цхьа ха яьлча, Дала акхалла хӀама доацаш, цӀененна цӀенъя-кх. Ну, гой шоана. Цун мел дола духхьал ший бумбаргаш мо цӀийх хьализай уж. ХӀанз цӀогӀа мел болаш вола са дӀадаьккхай цӀий, дӀаийзад-кх цар. Мискилг. Хьона, мискилг, цхьаккха тайпара оаз яц. ДӀаяхача, дӀаялача, дӀайолаелча, дӀаяха хац. Магац-кх, вай. Иштта-кх бӀарг тӀера баккха йиш йолаш яц хӀараш. Сай адла дуста ма хьакхай аз укхун. Кхы хӀама эшаш мичай ер аьнна. Иштта илтай аз ер. Мишта хӀама, мишта ба хьал бӀарг. Шу цестах дакъа сага гӀалвелча бӀаргаш чу мишта кхет. Цу дай барши бӀарг чу кхетта бо. Ер ма йий дика хӀама. Дика гудда ма йий ма. Гудда ма йий, гудда ма. Дика гудда ма йий ма, гудда ма. Гудга зягӀерташ ма йоалий сона из. Доккха хӀукхам дар. Ца йоахарий, аьннадар аз. ХӀанз-м, алхьамдулиллахӀ, хӀанз хӀама яхац аз. Сайна ма гурна даьдар. Чуехкаш, баьде чуехкаш, тӀоадаь, сайна ма гур. ХӀама хургдолаш дар Ӏа ца ешаш. Тахан укх чу мел лаьтта яьшках аратасса йоагаьй аз. Укх чу мел долча чу а хьадаьккхад аз хӀанзар. ЦӀи хьахиннале-м кхы дувца дезаш дац. ЦӀи хьалтайре-м. дувца эшаш дац хьона. ХӀанз цӀагӀа тӀера бӀарг ца боаккхаш. ХӀанз хьалаьца вошкотам иштта хьежача. Цхьаннена хӀама мелац. Ховда-кх хӀанз, фу ду. Цу барс яхача цу хӀаман цани ераш хӀанз тохаргья аз агӀан. Хьажалаш шоай котамашка, хьажалаш. Ер йоккха яр аз кӀалъилла, хӀанз йоккха дӀаяьккха, укхазара денз хьайолае нисвайра дӀаяьккха, хӀанз ер дӀайоаккхаргья аз. Е бем аз хӀанз кийчбаь ма бар. Из, ну, цхьа хьалатена дӀадаьннад. ЧӀоагӀа кхийра яр со латар. Сайна сиха-сиха вон цхьа ца дой. Я цӀийх Ӏайда ювжа латтар котам. Миска. ХӀанз салоӀаш я-кх из, хьал, ши бӀарг дӀахилла, духхьал салоӀаш. Иззал бала тӀера Ӏобаьнна. Аз иззал со хьажача. Ӏадика хийла шун массане, маьрша дахалда шо.